Can Dulmawi rowa, rèng ta' ron-karon. Can Mat Tinggal, lo. Anu, rèng ta' ro-karowan, nèko. Èngghi ghulâ, nè. Iyâ, alhamdulillah, sampèyan ma' ngonjhâng rèng ro ta' karo. Berarti padâ ro ta' karo, nèko. Iyâ, sampèyan ma' sè ngonjhâng padâ ta' ro-karowan, kan, berarti. Ma' ghi' ngonjhâng padâ rèng ro ta' karowan, ghi. Kan berarti sara'an sè ngèdingngaghi padâ ta' ro-karowan, ghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondok pesantren, pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus salèrana sè molja Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Saleh Ahmad, sè ampon lastarè aparèng dhâdhâbu hikmah, bhâbhurughân, malar moghâ dhâddhi èlmo manfaat tor barokah. Salèrana sè molja Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Akhil Kabir Kiai Haji Ahmad Misrai. Beliau nèko popo bhunten kaulâ. Èngghi. Kèng saktèyan beliau. Ghulâ nèka ghun tokang bhânta. Malar moghâ beliau-beliau terros sehat, lanjhâng omor. Sè molja Ketua Yayasan Quwwatul Islam, Al Ustadz Ahmad Zubairi, jhughânan Ketua Panitia Pelaksana, Al Ustadz Ali Sobri, wa man ma'ahuma minal asatidz, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sadhâjâ seppona dhisa, kong-langkong kapala dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ para rabu, hadirin, hadirat, cè' bânnya'an nèka. Muslimin, muslimat rahimakumullah. Biasa, raja ghuli. Alhamdulillah, disertai cuaca dingin menusuk tulang belulang. Karena dân kaulâ nèka orèng Madhurâ, pas maso' ka ka'dinto cè' cellebbhâ. Masya Allah. Nèka osa ngènom dhâng jhâi, man. Wah, èberri' panas dalam, nèka cellep dalam, nih. Kita bersama bisa kompol è majlis sè penuh barokah. È majlis sè insyaallah èsèlènè rahmatta Allah. Karna malem arè mangkèn kaulâ ajunan ka'dinto akompol maos shalawat bersama, shalawat ya shalawat nariyah. Malar moghâ ngaollèya barokana Al-Imam At-Tazi, Imam Qurtubi, bân malar moghâ kaulâ sareng ajunan ngaollèya barokana Kè Muhammad bin Imam, Kè Sufyan Miftahul Arifin, tor sadhâjâ kèyaè-kèyaè seppo sè pernah ngamallaghi bân menyebarkan shalawat nariyah. Aponapa dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, para bapa', para èbhu, ma' parlo akol-kompol è majlis shalawat enga' mangkèn panèka? Parlo èghâghâli, orèng maso' dâ' ka majlis shalawat ka'dinto bisa nambâi bânnya'-bânnya' panyakèt. Kong-langkong panyakèt kajiwaan. Bâdâ ulama wali, walina Allah dâri Aden. Nyamana Al-Habib Abu Bakar Adeni. Sè sèdhâna ghi' bhuru ka'dinto, masya Allah, bânnya' orèng sè ngaterraghi sambi molar-molar. Sè sambutan èngghi ka'dinto Al-Habib Umar è Tarim. Ka'dinto beliau berpendapat, ketika kita hadir neng majlis shalawat, berarti kaulâ bân ajunan andi' niat kaangghuy menyelesaikan masalah. Karena kaulâ bân ajunan ta' kèra lopot dâri masalah. Masalah malolo mon èbitongan. Karena pajhât odi' nèka ampon masalah. Bhender, ya? Kaulâ bân ajunan nèka sè ta' andi' masalah, kèng polana nganggep bahwa masalah bukan masalah. Kan sapanèka, Bu. Orang itu akan menjadi orang yang menganggap bahwa masalah besar dan kecilnya ka'dinto terserah sè nanggapin. Mènabi masalah ka'dinto èangghep rajâ, makè nè'-kènè', bhindheng, mèrèng makè songkon. Makè akodhungan ta' sèpa'. Jhârum pentol bâdâ è bibir, èkaposang. È dimma jhârum pentol padahal bâdâ è bibir? Anapa mara rabu? Bhârâng kènè' èjâ-rajâ, èjâ-rajâ. Tapè mon nabi orèng ka'dinto nyaghârâ atèna, èjhâ' nyaman la nyaghârâ, dâ' remma saghârâ, dâ' remma tasè'. Tasè' panèka aèngnga, sifat airnya itu sampai kapan pun adalah tahirun mutahhirun. Suci menyucikan. Suci menyucikan ka'dinto mara rabu. Aèng tasè' ka'dinto tidak terpengaruh bân bhâthang. Tidak. Ampon la nyarè calathong kantong, ya. Tello fusu. Sabâ' neng Watu Ulo. Adâ' ta' èkèdhing. Nyarè sampèyan bhâthang laèn, mon bhâthang embi', bhâthang sapè, bhâthang patè, buwâng bhâi kasè. Pagghun tahirun mutahhirun. Anapa? Saghârâ nèka luas, saghârâ nèka dâlem. Dhâddhi mon arè atèna ka'dinto mara rabu pajhât nyaghârâ, la pabânnya'è masalana. Adâ', adâ' napa? La dinner. Bahasa. Ko' ngèdhing kabhâr lakèna bâ'na, abinè polè. La dinner. Ya, malarat, malarat. Malarat. Sè bâdâ lakèna bâ'na abinè polè. È dimma jârèya? Mènta aè ghumbi', ghumbi', oh, ya Allah. Mènta ghunnon, ghunnon. Nyaghârâ. Dhâddhi orèng nèka para rabu mènabi nyaghârâ. Sèrè kè sè jelas tandhâna? Ya Rasulullah, sèrè polè. Apa Rasulullah lepas dari masalah? Banyak masalah. Mulai kecil sudah punya masalah. Apa? Yatim. Apa bukan masalah? Jhâ' langsung wafat abana. Marè sanèka dipelihara, kemudian diasuh oleh ibu, ngghi, diasuh oleh ibu, ngghi. Marè sanèka wafat ummina. Diasuh ini wafat, diasuh ini wafat, diasuh ini wafat. Sampai para rabu hampir terjadinya Isra Mi'raj, tambu dari masalah. Keluarga-keluarga dekat beliau wafat, yang mengasuh-mengasuh beliau wafat. Tapi Nabi tidak menganggap itu adalah sebuah masalah. Nabi menganggap bahwa itu adalah takdir yang harus dijalani. Lah nèka sè berrâ'. Sapa? Yâ la biyasa. Mangkèn kan hajiyân, ghi. Bâdâ Pak Haji dâteng, tanya'aghi bân sè ziarah. "Panas, Ji?" "Yâ, mon tar ka panas, dong." Panas. Encan mon èpatowa bân sella', Ji. Yâ, mon tar ka sella'. Sella'. Yâ, mon è attas, ta' sella'. Berkah. Mon è bâbâ, sella'. Kèra nang-tennang. Can bân masalah nèng arè, yâ, mon èangghep berrâ', berrâ'. Yâ, mon èangghep dhemmang, dhemmang. Bhântana, san la para' tèdungnga, nangès. Daripada bân orèng ngal-mabângal maca ayat kursi, rowa. Makè din-dhâddhin tello' bhentengngaghi marè. Wa maca ayat kursi. Lèbât mèngghir kobhurân, wah, bâdâ kersek, srek, pas ngoca', "Wala ya'uduhu." Yâ, bânnè bângal. Can rèng compo' ngal-bângal mardheng. Sala sèttong penyelesai masalah itu adalah sholawat. Sholawat kaulâ bân sampèyan konsentrasinya adalah di sholawat nariyah. Èbâca 4444, èkabânnya'è. Wuh, cocok modâ. Mon pas èkadhibi'i, bhender. Insyaallah mon èkadhibi'i. Bânnè jân fasè, jân tol-tapettol. Kèng buru-buru èkabânnya'è, alhamdulillah sakejjhâ'. Napa polè pas nèka? Nè, bânnya' nganè. Makè maca du kalè, marè 4444. Dhâddhi mon pas èbâca sampè' bellung kalè, panèka para rabu, hatam pa' kalè. Iyâ, èkabânnya'è. Lah nèka lebur mon along-polong. Orèng along-polong nèka barokah. Dhâddhi barokah nèka, barokah nèka apolong bân jamaah. Dhâddhi mon ta' along-polong para rabu, bi' kadhibi', berrâ' nè. Mon pas enga' nèka, sèra sè ro'-ngèroka, tako'. Si, dâteng ongghu, yâ. Alhamdulillah. Kecceng. Anga' ghellâ'. Barokah nèka para rabu bisa tèbâ mon ollèna along, "Tha'amul itsnain kafis tsalatsa, wa tha'amut tsalatsa kafil arba'ah." Dhâ'ârna rèng kaduwâ cokop, bisa dhâddhi cokop ka rèng katello mon along-polong. Persediaan tello' bisa cokop ka empa' mon along-polong. Ma' bisa? Sakonè'. Karena pas tombu simpati dan empati. Bilâ bi' kadhibi', ta' enga'. Ngakan bi' kadhibi', bo, bânnya' èlang. Tapè tellor la tadâ' tellor. Tanya'aghi, "Iyâ, Bu, empèyan can masè aghuring tellor?" "Polè, ma', Cong. Ma' tadâ'." "Adhu, eppa'an ngakan tadâ'." Tapè mon along-polong kan bisa tegur. "Jhâ' nya'-bânnya'." "Nya'-bânnya', wanan kita ngakan." "Oh, iyâ, iyâ, sip, nang-tennang." Jhâ' tabu' nèka elastis, Pak. Yâ, sè du pèrèng, payu. Tello pèrèng. Empa'. Mukbang, ro, mukbang, mukbang. Èngghi. Bâdâ mukbang nyamana Mangkè Usman. Jhâ' satalam moronjo nèka dhibi'. Èngghi la nang-tennang. Èngghi. Mon kaulâ bân sampèyan sapèrèng, laèn potongan nèka. Sapèrèng kennyang ampon. Mon buru alako è sabâ. Alhamdulillah. Apa lu? Oh, sepur. Atatangghâ bân sepur. Alhamdulillah. Ma' lebur, yo. Pako aghâbâl mon bâdâ mantan anyar. Adhu, iko akala. Lè sanggup bâdâ napa? Oh, sepur. Alhamdulillah. Kalangkong, si. Kok buru mangkèn nèka pidato pèngghir sepur. Kèng anu, ghi, ta' kèra pas jâr-ngèlajâr ka kanto, pon. Empèyan onèng, anapa seppur ma' molja? Terro onèng empèyan? Seppur nèka alat transportasi palèng lanjhâng, palèng jhubâ'. È dimma bâdâ seppur sentèk? Adâ' seppur sentèk, lanjhâng. Hah? Kèng seppur nèka molja. Ghulâ ghi' ta' toman nemmonè mobil sè las-kellas arghâ 3 M, 4 M ghâruwa, bâdâ tokang jâgâna. Seppur. Jhâ' ta' tèdung sè ajâgâ. Ghi' jhâu, lè' kobâdâ. Kèyaè lè' bâdâ, kèyaè lè' bâdâ. Seppur lè' bâdâ, seppur lè' bâdâ, seppur lè' bâdâ. Jhâ' labâs, jhâ'. Dhâddhi kerupuk jhâ' labâs. Torè anapa seppur nèka ma' molja? Karena seppur itu selalu konsisten, berada di atas garis, ndak pernah keluar garis. Seppur, alhamdulillah. Napa? Istiqomah. Bilâ la jhâm kol 7, yâ jhâ' kol 6, ghu pas bâdâ endâ'. Bâmayu mangkata. Kita ada pajhât. Dhâddhi orèng istiqomah nèka molja. Seppur la. Dhâddhi makè jhubâ' para rabu molja. Dhâddhi empèyan ngèrèng mandhâr moghâ dhâddhi seppur. Mangkana kèya almarhum Al-Arif Billah Ki Hasan Sidogiri amaknaè santrè ka'dinto padâ bân seppur. Èngghi. Minabi bi syahidi halihi, santrè nèka napa? Wa may ya'tasimu bihablillahil matin. Nah. Wa yattabi'u sunnatar rasulil amin. Wa la yamilu yumnatan wa la yusratan fi kulli waqtin wa hin. Persis seppur. Dilihat dari tingkah lakunya, santri itu adalah orang yang istiqomah memegang tali agama Allah. Selalu mengikuti sunnah Rasul, tidak miring kanan, tidak miring kiri, tidak pernah offline. Dhâddhi, seppur panèka, santrè panèka selalu berada di atas garis, tidak pernah keluar garis. Itu santrè. Dhâddhi, mon èkoca' bahwa santrè panèka bâ'-jhubâ', santrè ka'dinto korang sentèk, santrè ka'dinto jadul, la biyasa padâ bân seppur. Kèng sènga' mon seppur lèbât, nyorot kabbhi, ngadhep kabbhi, ngormat kabbhi, samè sareng santrè bilâ la kadhung tampil, neng-enneng kabbhi sè bânnè santrè. Itulah santri. Apa polè nyamana santrè pas dhâddhi bhindhârâ. Bânnè bin ajâm. Bânnè bin sapè, tapè bhindhârâ. Dârâ panèka molja. Ta' pernah ingkar janji. Merpati ta' pernah ingkar janji. Sampè' pas maso' ka undangan perkawinan. Pas cocco'na polong rèya. Pas bâdâ dun-bâruna. Yah, I love you. Yah. Satèya adâ' la I love you la. Korang anu, Inggris ta' patè maèn jâ la. Saranghaeyo. Dâ' iyâ rè bânnè cinta la satèya la. Aobâ polè mangkèn, pon. Napa nga' nèka-nèka? Alhamdulillah, terro pèssè. Nah, nèka mangkèn. Nah, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dhâddhi malem arè mangkèn torè adu'a ka Allah malar moghâ sadhâjâna dhâri parèngna istiqomah maos shalawat. Shallu ala Muhammad. Orèng maca shalawat panèka para rabu pastè molja. Ma' bisa dhi molja. Iyâ ma' ta' molja apa? Jhâ' mola asambhung bân Allah. Mola la asambhung bân malaèkat. Mola la asambhung sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Ma' ta' molja. Orèng nèka mon la sambhung bân sè ghi' bhuru sè èsebbhut panèka, oh, tèra'. Mangkana tèra' panèka pajhât lè' sarè. Sèra sè ta' lebur ka tèra'? Jhâ' maghi jhâjhâlâng nyarè tèra'. Jhâjhâlâng rowa padahal mellèr, rap-rap asal. Atapa, Pa'? Atobhât. Taubatan nasuha. Dhâjâ jhâlâng, ma'. Sè sarè, tèra'. Padahal tao, rowa. Karowa mon nyemma' ka tèra', lèmbângnga ghâghâ. Kè pagghun abâng tèra'. Sè lebur ka tang petteng nè bât buru. Dhâddhi, mon lebur kalowar manang, pas nyarè tang petteng, aro berarti Bât buru. Dhâddhi, mon bâdâ bhârâng èlang, sapè èlang, ro lakon bât buru. Saporana, Ka', saporana, ta' nyinggung, bhunten. Kèng ongghuwân. Bât buru, petteng. Mon bâdâ tèra', bâdâ petteng, Pak. Mon bâdâ petteng, tèra'. Ma' lik-tabâlik, ghi. Bo, mon Islam nyarè tèra', no. Mangkana Allah ka'dinto para rabu adalah pelindungnya orang yang beriman. Dilindungi dengan apa? "Yukhrijuhum minadz-dzulumati ilan nur." Dhâddhi èpasalamet dâri petteng-petteng, pas èpatèra'. Nga' mangkèn, nè. Anapa ma' lebur? Jhâ' tèra'. Paghi' ètambâi bân tèra'na bungkemmowan. Wah, teggeddhâ bân, iyâ. Paghi' ètambâi bân tèra'na rèng wal-juwal. Wah, jhân tèra'. Anèka, jhâ' paddhin-teddhin dheng-ghedheng. Mon terro tao ka aslina, congngo' lagghu'-lagghu'. Temmo lagghu'. Mènè aslina lagghu'-lagghu' nè. Teng-teng sabâ ro asli ro. Oh, mon satèya tèra' jhâ' èbhânto rèya. Muslim mangkèn, napa ma' bâk potè? Arèya. Tèra'. Mangkana ghu'-lagghu' ka'dinto para rabu ètonton tèra'. Insyaallah. Nuruhum yas'a baina aidihim. Dhâddhi bâdâ è adâ'na ka tèra'. Ètonton sampèyan, bâdâ è kananna. Sampè' ètonton. Maso' ka sowarghâ. Jhât kennengnganna tèra'. Mon è naraka, kè, jhâ' rèng apoy. Bo, ta' ngèdhing kabhâr, sampèyan. Apoy naraka nèka jhâ' èpon petteng. Kaulâ mator jhâ' èpon, polana kaulâ ghi' ta' tamaso'. Ta' marè jhâ' ghellâ' bân, Bu. Tèngghâl ghulâ sè urusna ngama bhunga nèka, pas nèka kaloppaè ka otang nèka. Iyâ bânnè pas ta' majâr. Iyâ mon pas ghulâ pas pidato pas ghi' ètak-sentak nèka. Abo, jhân bârâ nèka, pas ngoca', "Ma' molè?" Tao, kèyaèna ghighir malolo. Dhâddhi ghu'-lagghu' panèka jârèya tèra'. È naraka, petteng calèmotan, sala petteng pas panas, sala panas para rabu potthon, sala potthon nèka kolè' nèka la sampon la ancor, èghâbâyyâghi kolè' anyar, ancor, ghâbâyyâghi kolè' anyar. Abu ta' rèma. Mandhâr salamet dhâri apoy naraka. Allahumma ajirna minan nar, amin. Allahumma ajirna minan nar, amin. Allahumma ajirna minan nar, amin. Mandhâr salamet. Iyâ, kèng mon enga' dhâri kalakowan, cora' maso'a. Ta' ghânèka ghulâ ngètèng. Billahi ngètèng. Arèya apa? Bânnè seppur, bânnè. Macem-macem monyèn dinna'. Dhâddhi, para rabu, mon enga' dhâri kalakowan, cora' maso'a. Kèng arebbhân, mandhâr salamet. Loh, dâ' remma rèya. Lah, ghânèka sè èdhâbuwin sareng ulama, manossa ka'dinto mènabi ngadhebbhâ ka Allah mon terro salametta, ayu nèro mano'. Mano' nèka bisa ngabbher, mon lembângnga duwâ' salamet, mon potong sèttong ghâgghâr. Manossa para rabu mènabi dâ' ka ajunanèpon Allah nyambi duwâ' lembâng. Kamma lembângnga Kè Musleh? Ghi' tadâ'. È kamma? È kanto nèng yatè. Bâ kodhu bâdâ parasaan tako', bâdâ parasaan ngarep, tako', ngarep, tako', ngarep. Otabâ dalam istilah sufi èsebbhut al-khaufu war-raja. Al-khaufu war-raja. Al-khaufu tako', war-raja ngarep. Khaufu tako', raja ngarep. Sanèka. Dhâddhi, sampèyan ghânèka. kalabân duwâ' nè sèpat. Engko' bâ' maso', iyâ, engko' jhâ' rèng lakona jhubâ', tapè enjâ' jhâ' rèng Allah Maha Nyapora. Jhâ' nèka terros. Mon sèttong sampèyan ghânèka pas tèngghi, bahaya. Rojâ, enjâ' ma' ta' maso'. Alako dhusa mon, enjâ' ma' ta' maso'. Bâ, nyonyor. Nyonyor, nyonyor. Tako' mon, bilâ sè atobhât? Tabâjâng apa? Duh, bâ' ètarèma. Iyâ tolos. Jhâ' engko' dhusa rè sè èkalako engko' parna dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Tadâ' bâ' tadâ' remma engko' pas tang bhâjâng, iyâ. Iyâ tolos. Mon bhâjâng ta' bhâjâng. Ayo, Allah itu welcome kepada kita. Bahasa sediaan nih. Welcome kepada kita. Ahlan wa sahlan, marhaba, marhaba. Ayo, selamat datang, selamat datang. Allah nèka, ayo, ayo, sè atobhât ka engko'. Neng, neng. Pangoca', bâi tarèma ghi Musleh. Iyâ, sapa sè tao? قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Jhâ' Allah ghânèka sè adhu. Katakan, Muhammad, wahai hamba-hamba saya yang terlalu berlebih-lebihan dalam bertindak yang banyak dosa, jangan pernah berputus asa terhadap rahmat Allah. Allah akan mengampuni seluruh dosa. Empèyan nèka pabucco'en kabbhi panèka. La padâ bân ghulâ. Empèyan bân ghulâ padâ ta' gennana. Dhâddhi, torè dhika pon, sè dhika pon. Mangkèn nèka potongan nèka ghulâ pola bân sorban cora' adâ' dusana sakalè. Wuhu! Lotho. Dusa malolo kèng ghun potongan masèpa' sè dhika la. Paneggu' mik acora' wah bersè. Padahal, ya Allah. Jhâ' sakèng nèka ngangghuy filter sè pas bâdâ anona nèng è TikTok ro, yâ. Petteng makè kacamata. Kan mon bâdâ, apa, inner beauty-nya kan, mon ngangghuy filter dia pasti ra, kok. Mon dhi' ghulâ, petteng, Pak. Apa jhâ' ghellâ' dâ' padâ. Dâmma, Cong. Mangkana ghulâ bân sampèyan, torè mangkèn palebur nyarè tèra'. Sholawat nèka tèra'. Istighfar nèka tèra', sholat nèka tèra', sedekah nèka tèra', amal baik nèka tèra', samampu ghulâ bân sampèyan ngèrèng alako kabhâghusân. Yâ, mon pas nèro'na ghâdhuwânna rèng li-wali kamma, ka. Dinna makè ta' dhâddhi walina Allah. Wali morèd. Ghulâ maca kètab, biyasana maca kètab pas bâdâ ulama orèng soleh, telepon samalem nè ta' ambu 100 raka'at. Guh. Ètèro. Ojhâ' tarawiyan bân witir 23. Wah, kemmèya molon. Bâgiyân dât-ngodâdâna ghellâ'. Waduh. Ya Allah, akemmèya molon. Cè' pas ta' kalowar, jhing. Para' tabbât kalowar, Pak. Para' tabbât kalowar, Pak. La marè rowa. Waduh. Mon bâdâ ring-ghuring. Maca ta' maca Qur'an ring-ghuring, apa tadâ'? Tapè sèpa' tèmbhâng ta' entar. Si, mon kalakowan tai-santai ma' abit nèka matè gresset èngghi. Maèn eddhong, mon. Ya sampèyan jherekkong, deh. Tello' empa'. Oh, matè bengko matè. Engko' neggu' nem-nem biggina. Berarti nèng sakancan ghun neggu' tong. Bâri' èpanem-nem ngono. Das! Matè, matè. Ma' onèng nang ghulâ tokang. Ghulâ, ghulâ tokang maèn kèya, Bu. Allah, lebur nèng. Temmo la para' ghu-lagghu dâi. Oh, ya Allah, matè dong, pas ta' bhâjâng sobbhu. Dina, ya, arè nostalgia. Lambâ'-lambâ', satèya-satèya, kan gitu. Biyen-biyen, saiki-saiki. Allah. Dâ' remma, yâ, dâri sapora. Mèller, ma' pas apidato ko' jhâ' konco. Arè ko' rè tersesat dalam jalan yang benar. Yâ, dâ' remma ghulâ sè cè'-masoccè. Mènabi Kè Soleh Ahmad, Kè, buru, jelas ro, Kè, berberingin, Kè. Ghulâ dhi'-majhâdhi' ama alumni berberingin, jelas. Mon rèya, duh, dâ' remma. Mènabi Kè Ahmad, laèn, yâ. Mon Musleh, duh, ella. Bânnè. Jannatul Mawi rowa, rèng ta' ron-karon. Dan mat tinggal, lho. Anu, rèng ta' ro-karowan nèko. Èngghi ghulâ nè. Iyâ, alhamdulillah, sampèyan ma' pangonjhâng rèng ro ta' karo. Berarti padâ ro ta' karo lagi. Iyâ, sampèyan ma' sè monjhâng padâ ta' ro-karowan, kan berarti. Ma' ghi' ngonjhâng padâ rèng ro ta' karowan, ghi. Kan berarti sara'an sè ngèdingngaghi padâ ta' ro-karowan, ghi. La haula wala quwwata illa billah. Ma' locot malolo HP-na ta'. Possa. Sè ghu ta' berrit ghulâ, kan. Ta' kabuwâ, kan. Ya Allah. Wah, kan manyètèng ghulâ nè. Ta' kabuwâ memorina, tuh. Ya, sè ènapa'an, woi. Ngame bâdâ anon aja. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dhâddhi kaulâ nyo'onaghi sadhâjâ sè hadir, sè ghi' ta' ngèrèng koloman shalawat nariyah, ngèrèng, ghi? Dhu la ta' jâwâb la. Berarti arè leburan dhâddhi bât-buru. Ngèrèng, ghi? Oh, sip. Sip. Wah, lebur insyaallah. Èngghi, alhamdulillah, berarti nèka terro dhâddhi jhejjhâlân. Dhâddhi, insyaallah happy ending. Nyaman di budina. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha. Ya Allah, bi husnil khatimah. Alal kafi salatullah, ala syafi Salamullah bi Muhyiddin khalisna minal balwa. Ya Allah, ya Allah biha, ya Allah. Amin, ya Allah. Amin. Amin, amin, ya Allah. Ya Allah biha. Kullu turuq masdudah. At-turuqu kulluha masdudah. Illa man iqtafa atharar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sè adhâbuna Imam Abul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi, "At-turuqu kulluha masdudatun illa man iqtafa atharar Rasul sallallahu alaihi wasallam." Bâdâ sè adhâbu, "Illa ala man iqtafa atharar Rasul sallallahu alaihi wasallam." Sakabbhiyânna bâng-labâng panèka lan-jhâlân ètotop bân Allah. Orèng sè ajhâbisa ka Allah ta' bisa, ètotop bân Allah. Èpaghâr, èplang, tandheng kantona. Jalan ditutup, ada pengajian. Jalan ditutup, ada pawai. Makè totop, wa' molèya la. Jalan ditutup. Nojjhuwâ ka Allah, ta' bisa. Illa man iqtafa atsarar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kecuali orèng ka'dinto para rabu mondhut lalampan lan-jhâlân semma' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mènabi semma' ka Rasulullah, lèbât Rasulullah, èbukka' jhâlânna, maka ghulâ matora, "Wahai orèng bersalak, sè tadâ' salaka." Ta' iyâ, iku nyaman. Wahai orèng sè bersalak, sampèyan panèka sadhâjâ sènga' jhâ' ngal-bângal ka orèng sè lebur maos shalawat. Jhâ' kadhârâka ka orèng sè lebur maos shalawat. Anapa? Karena mereka telah dibukakan pintu oleh Allah. Labâng èbukka'. Molè. Orèng sè semma' ka Rasulullah labâng la èbukka'. Dhâddhi maso'a bilâ bhâi, ngadhebbhâ bilâ bhâi dâ' ka Ghustè Allah, dipersilahkan. Lèsanna ka'dinto, maaf, jhilâ, teppa' ka jhilâ mandi, adhâbuwân apa bhâi mustajab. Sènga' bhissep jhâ' labâng. Waspadalah. Dhâpon Bang Nabi, waspadalah. Pas ta' bu-ambu orèng nèka maos shalawat, jhâlânè kan jhâlân ngapo' dâri shalawat. Mon can orèng bâji' polana nèka nèka lempes-lempes. Mon can orèng bâuna nèka bâu. Tapè maaf, oladhi nèng I'anatut Thalibin, kas. Rebbhu'ân nèka, wah, terros terro ngèdingngaghi bâuna ro'om, ah. Orèng maca shalawat, ro'om nèka. Yâ, mon kabbhi aja taro. Padâ-padâ rèng apasa ghâruwa. "Atyabu indallah min rihil miski." Lebbi ro'om mètorot Allah ketimbang minyak misik. Tapè mètorot Allah, mon can rèng domba. Bo, bo, bo. Dhâggi' pas ngoca', "Bân marè mèlè minyak misik." Enjâ', ya, ha, wah. Bah. Ngefly. Gue kenapa ini? Apa karena topi miring ini? Tèghâl bâgiyân po-seppona, ghulâ mon apidato nganèng sampèyan, jhâ' ro-noro, Ka'. Arè kèng sambi anu ro arèya. Ghulâ mon abhânta nganèng ka bâdâ sè aghellâ' kèng ngalèkè ro kèng pangalaman. Dhâddhi, para rabu panjhennengngan, mon terro dhâddhi orèng sè semma' ka Allah, semma' ka Rasulullah, semma' dâ' ka para malaèkat, lèbât shalawat. Huh, napa sampèyan sè ta' salamet? Entar ka ka'emma sampèyan. Lèbâr empel, bâr, jârèya, bâr, mana molè kabbhi, bâr. Lèbâr, molè. Satengnga jam. Yâ, dimma satengnga jam, kawan. Satengnga jam lè pelengngen, wah. Hir, olè bârâmpa, Hir? 40. Lè 40 mennit. Wih, 40 mennit. Padahal kok tao di rumah. Bân sè ngasaban, bân. Ghulâ kèng saporana, Ka'. Bu, ghulâ nèka mon apidato, ghi. Ya Allah, dhâddhi sampèyan terro ngabâsa ghulâ molaè ghellâ'. Ya Allah, ma' ta' ngabâlâ. Jhâ' dâlâ 40 mennit. Ya Allah. Oh. Allah wae la, oh, boleh wa kana, ya Allah. Sampèyan è compo'na pèra' ghun kataowi YouTube, ghi? È dinna' pagghun kataowa èghâmbhâr. Sampèyan ma' bânnya' ghâllu sè entar. Ella, la ta' kataowa. Èngghi, sanèka, Bang. Apa arè ko' lesso rè ka bârâ' ka lao', ka tèmor, ka tèmor. Iyâ, mayu lah demi Anda. Arowa, jhâ' engko' salaman jhâ' ngolèya. Rèng apa dinna' rèya? Ya Allah, setelah diberi perhatian, ternyata dia meninggalkan aku. Iyâ, mayu lah. Ai, bâdâ empana ghu HP, Pak. Tao mècè' sampèyan, Pak? Adhu, èpècè', Pak, kana'. Ya Allah, ya Rabbi. Onèng mècè' sampèyan. Sampèyan onèng mècè'. Nah, la pècè' la. Aku. Ma' segghut dâ' iyâ seppur dinna'. La kan sanèka segghut iyâ. Adhu, tor ta' nabrak apa? Dhuli molè, na'. Coma ngètèk di seppur kok. Empa. Adhu, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ngètèk, eh? Embiyan mon lebur maos sholawat sè bâdâ panèka, terutama bu-ibu nèka ghi. Pas tojjhuwaghi ka ana'na. Tojjhuwaghi ka ana'na. Ana'na buru makè mellèr, jhâ' nambu mellèr èko. Ajâriyâ jhâ' paèdâ ka ghellâ' kana. Acora'aghi ta' serius sakalè rowa ka engko' bân, yo. Apa kok ada muka penipu apa? Dhâddhi embiyan palebur maos sholawat, tojjhuwaghi ka pottrana. Pottrana embiyan mangkèn ghuru sè soro ka bârâ' ka tèmor, ka tèmor ka bârâ'. Sè persis Nyai Langkong rowa, yu. Datang tanpa diundang, ghi' ta' èrasanè la dâteng, ghi' ta' ètolèlè èlang polè. Rowa maca'aghi sholawat pabânnya'. Iyâ, mon sè bânnya'. Apa bânnya' sakalè? 1000, Pak. Apa la macocong? Iyâ, jhâ' mangala sè ghuru. Mon sholawat nariyah 1000. Iyâ, bisa kèng abit. Ngala' sholawat. Sholawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Ayo, ayo, maca, ayo. Ayo, maca. Ayo, Tan. Maca reng-bhâreng, Tan. Ayo, Tan. Sallallahu ala Muhammad. Adhu, la aroko' bân Tan, ghi, pura, ghi. Ayo, reng-bhâreng, ayo. Maca sallallahu ala Muhammad, yo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Habibi. Ya Habibi, ya Muhammad, ya Rusal qalbi qalbi. Ulangi polè. Ya Habibi, ya Muhammad, ya Rusal qalbi qalbi. Ya Muhammad, ya Muhammad. Abit ghâllu, kana'. Aro la lesso, kana'. Aduh, ya Allah, alhamdulillah. Dhâddhi, dhân kaulâ bân panjhennengngan maca sholawat, na' potona insyaallah bhâkal dhâddhi sè saè. Amin. Ya, biasa berproses, betul? Masa orèng pas jhubâ' malolo? Polana sampèyan mangkèn meller, pas meller malolo. Enten. Insyaallah obâ. Kor èkasokanè bân Allah. Ya, mon ta' èkasokanè, ya, pagghun meller. Kor sè penting ghânèka pajhâu dhâri lingkungan sè ta' saè. Mon ghi' apolonga bân lingkungan bagian toraton nèka bagian. Aduh, adâ, wah, dhâddhi patoghun jhâlân. Kan pas èlang berrit. Iyâ, jhâ' berrit la tako' ka jârèya. Èngghi. Wuh, mon neng pèngghirra jhâlân kaulâ bân sampèyan nèka, ma' bâdâ orèng bhendher, jhâ' tadâ'. Bâdâ orèng nompa' sepeda motor. Akenteng sanèka, aghunjing ghuru, pategghu' sanèka, pangoca', "Huh. Sèngko' ta' andi' binè kèya makè engko'." Iyâ, ma' olok binèna soro aghunjing kèya. Pas bâdâ orèng ngoca' sanèka nompa' sepeda motor, pas masanta', "Dhu apa? Dhu ghâjhu'na sepeda dâ' iyâ jârèya, ma' sampè' nga' jârèya." Dhu pèpèkol. Pokok mon neng-nengngan neng pèngghirra lorong, dâ' bhendherra orèng. Jhât takerjhât mon ngaghi buru. Ngejjhit polè rè. Mon mèkkèr lho, bo, mon sè bâdâ è attas ghunong, ghuru, cè' seppèna, dâ', ta' ngèdhing apa sakan. Ngaramaghi ka corona, ta' ngèdhing kabhâr. Bâdâ corona, è dimma, yâ? Anu, can bâdâ rèng matè dâ' mendadak. Oh, mon rèng matè, jiyâ makè dâ' corona, matè, wah. Kala nang-tennang, ghuru. Lho, enga' kanto nèka para rabu bâk dâlem-dâlem nè. Insyaallah. Torè kaulâ bân sampèyan torè ghuna'aghin tempat nèka malèjân molja, tempat nèka malèjân barokah, rejekkèna sampèyan malèjân barokah. Yo, jhâ' pas atolè ka attas. Malè ta' enga' rèng nabâng lajângan pegghâ'. Mon nabâng lajângan pegghâ' la pas tolè ka attas, mon terro atolè. È bâbâ bâdâ jhuglâng, labu, Pak. Ampon, syukuri apa yang ada. Dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Syukrul maujud, saidul mafqud. Mensyukuri nikmat yang ada, itu akan menjaring nikmat-nikmat yang tidak ada. Maso' wae, ko'. Teppa' ka YouTuber. Teppa' ka YouTuber dâ' remmem, dâ'. La cekka' polè HP-na. HP-na cekka' polè. Ya Allah. Ko' maca apa molaè ghellâ' ya? Bisa macekka' HP jâ. Berrin ngara. Padahal èbâcaè sholawat ya. Manin laènna ta' berrin jâ, bâgunin. Sala niyat, men, Kak. Duh, ngadâ' ghâllu palèng gini. Selain YouTuber bâk mudi mbiyan ngadâ'. Sè ku ta' berrin ngara aku. Buru, buru mangkèn ghulâ. Jhâ' tao ghulâ jhâ' bâk saktè. Semma' langsung cekka'. Duh, ya Allah, ya Rabbi. Alhamdulillah. Tèngghâl kala' karèna rèki. Apa la anu la kettok la sabâ' TikTok, ya. La pagghun nyongngogi. Duh, apa mikirna ghânèka. Ta' kala' ruwet. Thank you. Nyamanan dhâddhi orèng ghâruwa sè bâdâ nèng trek-trek, rèng towa, ghâlpong nèna, pas roko' palèng jhâghu, pas bâdâ tolèsanna, "Patennang, bâdâ Allah." Rojan ghulâ, orèng palèng nyaman rowa dâ' kala. "Patennang, bâdâ Allah." Si. Mon seppo-seppo nèko bâdâ sossa jâ' tadâ'. Aroko' palèng jhâghu, roko' barokè. Roko' barokè, Jong. Anapa kan, Nom? Nèng kakè tello', ta' tadâ' tang dhi' ta' marè, jâ'. Arapa, Nom? Matè malolo, Jong. Sè binè' pateppa' ka sè binè' sabbhâr. Wuh, jhân dhâng-dhângan polè. Laènna korsèna orèng abâ-obâ, yo, bâgiyâ bân kènèngnga. Yo, bân apa? Kennengnga. Sè asal dep ka dâjâ, dep ka lao', Pak. Sè pentèng padâ obâ. Sih, mon orèng narèma nyaman, senneng nè, ta' bu-ambu. La bâdâ Nabbhi Isa. Èparèksanè sareng Allah. "Bâ'na ta' andi' roma, Isa?" "Huh, lèbâr, ya Allah, ya." "È dimma jâ' bâ'na ta' andi' roma jâ?" "Pokon bâbâna langngè' ajunan roma abdhina kabbhi." "Tèdung dimma, pon?" "Huh, kasor abdhina palèng lèbâr, ya." "È dimma?" "È bhumè nèka." La jârèya santrè. Santrè kan nga' ghânèka padâ bân Nabbhi Isa. Èdhâk-ondhâk, èdhâk. Apa sènga' mon èsarè kaamanan, polana ta' abhâjâng sobbhu, makè ghentèng èkatèdhungi bhender. Èdhâk. Ghulâ onèng ngontrol santrè lakè', jhâlân ghulâ. Ma' korang rè, can. Arè santrè rè biyasana bâdâ rèya neng kamarè. Tadâ'. Ètemmo neng lapangan. Lha ngèdhâk. È lapangan-lapangan rèya ngèdhâk. Bâdâ sè napang, bâdâ sè mèrè. Ta' tao jâ' bâdâ ghulâ. Adhu, ngèdhâk tan ghulâ. Nabbhi Isa. Duh. Mon sampèyan kan copè', spring bed apa, apa ukurna, Gun? Cara larang mon gini dâ' bhândhâ. Si. Apa mon ka santrè, bânnè ghun neng lèncak ngono, ono sè ngèdhâk. Bânnè ghun neng lapangan ngono sè ngèdhâk. È jeddhing ngèdhâk. Èatak è tèmor, jeddhing bâdâ è bârâ', maso' ka dâlem. Ngèdhâk, Pak, akemmè ghun dâi. Oh, ta' kèra tao mon ta' mondhuk. Ma' onèng, kan? Lakon ghulâ. Ya, ghulâ jhâ' la orèng la ta' ro-karowan. Ya, karena pidato ghulâ. Ma' bângal polana rèng to ta' karowan, nè. Ngèdhâk. Tapè mon neng pondhuk kor la pasabbhâr. Asakola è kanto kor la pasabbhâr. Mon pottrana sampèyan sè kènè'-kènè' atak, bânnè ghun èatak malolo aterraghi. Pokok rèsikona sèttong rèng aterraghi nèka. Napa? Jhâ' ngabâsân ghuruna ana'na, mèlè ta' arasanan ghuruna ana'na. Dâ, mon bu-ibu ngaterraghi, pas dâteng ustadda, ustad, ustadda dâteng. Ya, sè cerèmè la dâteng. Ya, la dâteng la. Ya, ibu sè bengis dâteng la. Dhu ma' ta' èajhâri dhibi', bân, Bu'. Bâdâ, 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 bâdâ. Ya Allah, jhâ' laèn potongan, la. Dhinèng sè nyama ghuruna dâlâ ta' nemmo cara. Èpècè'. Èpècè' mono. Ya, Lim, bâlâi, Lim, dâ' remma carana mècè', Lim. Possa, Lim. Ya Allah, ya Rabbi. Nèserra kana'. Nèka ta' ngènjhâm dhi' ghulâ, tan, sabâ nèka. Dhâddhi manara, Bu, jhâ' rasanan. Anapa? Èka ta' manfaat èlmona. Èlmon sèra? Èlmon pottrana ta' manfaat. Polana ghânèka sè ngajhâri sampèyan, sè ngajhâri pottrana sampèyan. Bâjâna sampèyan ghânèka sè ngajhâri pottrana. Pas dilimpah tugaskan ka ghuruna. Pas ghuruna ghi' rasanè bân sampèyan. Ta' ro-karowan ongghu. Bâjâna sè nèka, Bu, sè kalangkong ghi, Bu. Sampèyan bâjârân ta' mèlo bâjârân dhâri ghulâ. Kalangkong ghi, Bu, èngghi, èngghi. Nèka, Bu, kerupuk. Bu, kerupuk. Nèka, Bu, kerupuk. Torè rojhâk bhâreng ghulâ, Bu. Ghulâ sè ngocèk, ka. Èka rojhâk. Nèka nyaman nèka, Bu, èkakan dhibi'. Nyaman nèka, Bu. Ghulâ mellè nèka, ngalaon nèka. Nèka kaulâ kerupuk nèka mellè Mekkasân, Bu, nèka, Bu. Nèka nyaman kerupuk tètè. Enten ibuna. Arèya aberri'na pakè ngacarèta, arè kan. Mangko ta' pamèlo sakalè. Èngghi. Oh, jhur ustadz-ustadz nèka kan ta' patè stres, ta. Jhâ' pèkkèr nong-nong, mon rèng binè' nèka, Pak, sanggup memecah konsentrasi. Mon lakè'an dimma bisa, yu? Coba sampèyan mon la kadhung main sekak, pas ganggu, mon ta' èpèlpal mon sampèyan. Sanèka yèr-lèyèr. Arè pamaju èkakan. Jhâ' benteng èthok-sothok. Dimma rajâna rowa. Sabinè pangoca', "Ta' ngakana." Marèna ra. Marèna ra. Iyâ. Duh, kala polè, kok. Gara-gara kaju nè'-kènè'. Mon binè'an, Pak, sèpa. Bâ'na ta' bherri'na kerupuk ka ko' bâ'na. Sèpa mon binè'an. Mana? Ta' bherri'na. Sonyo soèn. Ghuring teppè. Ma' bisa mara. Pasana pangoca', "Sangona, Bu'?" "Ya." Jhât bâdâ kennengnganna rowa. Ana' lakèna ngoca', "Dek, kopi dua." "Ya." Ma' bisa, mon rèng binè'. Ayo, mon lakè'an, ta' bisa jâ. Mon binè'an bisa, bân-ngembân nèka sabbhâr makè lesso, bhender? Wuh, mon lakè'an, jhâ' pembân, jhâ'. Buh. Tèdung, tèdung, na', tèdung. Tèdung. Terros, jhân malem, jhân malem, jhân nangès. Terros. Terros, terros. Pèpè makè cèthak kemarin. Tèdung. Mon embu' enten. Tèdung, na'. Embu' cè' lessona ya, kèng, ya. Tèdung, tèdung, tèdung. Pagghun nangès, "Tèdung, ko'." Mara lesso, Ibu. Di-budina rowa senjata terakhir. "Pak, bâdâ baung, bâdâ baung." Bapa'na dâteng, bapa'na dâteng. "Pak, baungnga dâteng, la." Bapa', aduh. Eppa'na la èangghep din-teddin ghi' diyâ. Ta' bisa. Korang. Ella, yu, jhâ' dâ' iyâ, yu. Eppa'na la èangghep din-teddin ghi' diyâ, yu. Jhâ' rèng nèka sè ngajhâri, Pak, dhâggi' bhâi. Ora, bân jhâ' ler-meller, bân kabâlâ ka eppa'na, bân. Wah, eppa'na lo jhâ' èangghep tokang maancoran dâ' rowa. Ella, jhâ' dâ' nèka. Ampon. Pak, Pak. Pak, Bapak, sènga', perhatian ditingkatkan. Ma' ghi' buru dâteng bân dâri dunya. Jadi perhatian ditingkatkan. Dengan cara apa? Sampèyan mon pottrana mangkat ka musholla, ka masjid, ka ka'dinto ngajhiyâ, atak. Mana' dhuli, dhuli berangkat, berangkat dhuli. Dhâggi' kaposan, Bu Ustaz. Dhuli, dhuli berangkat, berangkat. Ayo, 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 ayo. Ayo, korang apa, Ban? Sangona, Pak, toko bâdâ rèng juwâl. Maju. Nyan mau berapa? 10.000, Pak. Ya, 500. Sè pentèng aberri'. Korang, Pak. Berapa? 1.000. Ya, ora. Masalah berangkat, nak. Ayo, salaman. Assalamualaikum. Sepa. Guru, Pak. Jhâ' rèng keddhâng, Pak, gigir. Perpan nganu mano'an. Gigir. Mangkat, Pak? Tekan mangkat, dah. Jalan, jalan, ya, ngono, jalan, jalan. Ta' èjhâb ka ollèna mano'. Terlalu konsentrasi ka bu'-obu'na mano'an. Dâlâ kaloppaè ka ollèna mano'an. Jangan, jangan seperti itu. Sapa THA ghuru sè ollèna mano' rowa, ya? Bânnè bu'-obu'na mano' jârèya. Empon, ghuru ta' tao napa, tan, makè la larang. Wuh, mano' ghulâ larang, ghi, 35 juta. Ana'na empèyan mon alèm ta' nèng porop 35 juta. Bhender? Ta' nèng porop 35 juta. Ta' nèng porop pèssè triliun, ya. Èngghi. Duh, ana' èjuwâl mangkèn. Ma' cè' dhâddhina. Nèka èjuwâl, ya. Bo, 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 bo. Allah, ghi. La juwâl. Mon ghun nèka la ana' orèng, ya, torè. Mon jhâ' juwâl. Ta' ollè. Jangan. Èngghi. Ana'na pamondhuk, mondhuk è kanto pondhuk bânnya', bâdâ Bâdâ Beringin, bâdâ pondhuk, èngghi. Kasuren apa? Alim, sè alim. Ya, eppa'na, Mbah, ro'om. Ana'na sapa, ro? Pandul Bari. Aduh, ya Allah, ana'na Pandul Bari, ro. Apa iyâ, iyâ? Apa alim dâ' iyâ, ma' ta' padâ bân Pandul Bari. Apa alim dâ' iyâ, ma' ta' padâ bân Pandul Bari. Bâcaan Pandul Bari, wah, gendheng kabbhi dâ' iyâ. Aro lè nengko', ro. Nengko' dâ' remma. Apa? Ana'ku è Samba, kok. Sè ngèrèm, ro, kok. Sè diwa' dhâddhi nga' rowa. Iyâ, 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 iyâ. Ah, tangana, kan. Ya. Makè ana'na rèng soghi, mon ana'na èokom malolo. Ah, mondhuk malolo. È polsek 3 bulân, è polres 4 bulân. Ambo, ambo, ambo. Ango' dhâddhi ana'na Pandul Bari. Makè kamar Pandul Bari apolong bân kandhâng sapèna. Sè pentèng ana'na tom-nom. Tom, ana'na alèm, bhender? Apa polè paghi' hafal Qur'an? Wuh, bânnè. Hebat nèka sampèyan. Mandhâr nga' ghânèka. Ijâ amin malolo. Sambi usaha. Lagi pagi. Yâ, mon ta' usaha ka kamma. Lesso. Biyasa. Napa sè ta' lesso? Orèng apidato, apa lesso? Lawan mèyan. Èngghi mèyan ghuna ghellâ'. Jadi ngaghi ghellâ', ghellâ'. Èngghi, yâ palèng ghun pèpèna sakè'. Mon ghulâ bân kèr-pèkkèran, apa sè èantem dâri dimma rèng dinna'? Sanggupan saromban apidato. Wala, wala, mèyan. Yâ, ghi buru la bâdâ rèng apidato. Manèka lagi syuting ka dâriyâ. Oh, jhâ' rèng satèya. Ma' padâ rè. Iyâ. Nah, lha, Bu. Apa? Sè mèkkèr, èantem dâri dimma rèng. Karena nèka bâdâ sholawat, acarèta ghulâ sholawat. Thank you, lagi. Bâdâ nèng arè acarèta. Anapa? Ma'lè sesuai bân temanya. Yâ, masa' parkabinan ghulâ abhânta rèng kapatèyan? Yâ, ta' lem dhâddhi anan. Kapatèyan abhânta mantan, yâ dimma? Jhâu. Mangkèn zat sholawat, maka abhânta masalah sholawat. Kong-langkong sholawat nariyah. Konon, katanya bila dibaca 4444, nèka orèng bhâkal tekka hajat, tekka hajat dâri sakèng ceppetta, padâ bân ceppetta apoy ngakan kaju tono. Mangkana pas nyamaè sholawat nariyah. Padâ bân apoy ngakan kaju tono, ceppet padâ. Tompo' kaju tono nèka mon nyampo' apoy, lobâr. Dhâddhi maca sholawat nariyah 4444. Kabânnya'in, kèng jhâ' cè-rocè. Saghâna pabânnya'an. Otabâ bitongnga pabânnya'an. Bâcana saghâna. Marè la, marè. Padahal kita èbâca. Padâ bân noro' khatmil Qur'an. Sajuz, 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 sajuz. Nèng kancana la ètotop, noro' ètotop kèya. Ah, ini lho, ya. Mon ta' bânnya' pangalaman mellèr, ta' kèra tao pidato, dâ' iyâ, jâ. Artèna la marè lako, la marè lako di kabbhi. Ternyata apa yang saya lakukan, ternyata mereka juga paham. Berarti padâ ta' ghenna lagi. Marè, ta? Marè. Marè apa? Ya, marè notop ini. Ini marè maca. Bu, mon lambâ' jâ pon. Jhâ' 3 arè hatam. 3 arè hatam, 3 arè hatam. Mon ghulâ mangkèn palèng bân sampèyan saarè 2 juz, ya. 2 juz. Juz alpukat. Juz marjan. Bânnè juz Qur'an. Yang bocor mangkèn bâdâ WA rowa, ya, ngangghuy bâdâ grup. Grup napa nyama? One day one juz. Satu hari satu juz. Sip. Musleh juz 21. Ètanya'aghi, kan admin. "Musleh sudah selesai?" "Selesai." Ècentang, padahal kita maca. Admin ta' wali jâ? Ya ta' tao. Pokokna jhâ' ta' ro-karowan kabâdâ'ân. Kan walina Allah mangkèn nèka jhân ngètak, Pak. Mon maksiat mangkèn paddhâng, dhahir. Walina Allah mastur, mangkèn terditutup. Mon lambâ', walina Allah masyhur. Maksiat lambâ' mastur. Tertutup lambâ' maksiat panèka. Tako' orèng lako maksiat ngètak-ngètak. Kan bânnya' kènèng tèmpak nèng but-ombut rowa. Kan tako' ètemmo, ro. Mon satèya ma' la ta' jhâ' èrekam. Bukan èrekam. Enjâ' omma ta' tao, ra. Yâ. Jhâ' ma' cora' ngèng ta' tao, jhâ'. Hari gini, omma ta' tao, dhu, èbâlâ'na. Dhu, jhâ' sara'an bhâreng ko'. Aduh, ya Allah, ta' sama kessap cora' ngèng ta' anu sakalè. Duh, jhâ' rèng abâ' la cè' jujur, ta' iyâ? La tèko ro, kanca ta' ro-karowan. Ngèrèm, yâ, ta' èbukka'a. Yâ, emma. Aduh, kabâdâ'ân mangkèn enga' nèka mangkèn. Dhârmat salamet kabbhi. Yâ, mayu, yâ. Mangkana mon neng tahlilan, "Waghfir lana warhamna wa'fu anna waghfir lana." Pas bâdâ terakhir, "Warhamna," kanèserrèn. Mon ghun èsapora korang, kanèserrèn, polana nget-nget malolo. Padâ nana', ro kan nget-nget ka empèyan, nana' ghi. Empèyan napang-napang cedhak, Pak. Waduh, sabar. Oh, sangko sapa? Iyâ, la, la, la. Dâ' iyâ, ghi mane kanèserrèn, ro. Dhâddhi empèyan nèka nget-nenget ngono. La, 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 la. Mangkana, "Waghfir lana." Pangoca', mangkana mon maca Qur'an, makè abit ustadda, jhâ' ghighiri. Bu, maca abit dâ' iyâ pola kèng ngatamaghi. Tentang ngatamaghi, ma' lè abâ' kanèserrèn. Mangkana maca Ya Arhamar Rahimin. Lagi. Pon. Arapa, yâ? Nyarè abana. Nyarè, yâ, Bing. Pèlè kemma sè abana kènè. Demikian yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokana. Abdhina samangkèn ghi' terrosa ka Kalibaru. Ghi' langsung melanjutkan tugas berikutnya. Pong-pong bâdâ rèng ngonjhâng. Pong bâdâ rèng ngonjhâng. Tako' wah padâ bân nga' corona ro lambâ' 3 bulân dâ' apa sakalè. Alhamdulillah, bulâ bân sampèyan mangkèn bisa tapangghi bertatap muka, tapangghi salèra. Malar moghâ terrosa sehat, panjang omor. Sampèyan maso' sowarghâ, bulâ malar moghâ ter maso' sowarghâ kèya. Bulâ maso' sowarghâ, sampèyan ter maso' kèya. Alhamdulillah, ghi mon padâ ta' maso' jârèya sarèyan. Berarti kèng la padâ ta' gennana. Padâ ta' ro'-karo'an rè. Kèng mon can potongan sampèyan insyaallah maso'. Maso', maso', maso'. Enten, enten maso'. La jamin maso', sampèyan maso'. Laèn pon, laèn potongan, maso'. Ka Roma, maso'. Yâ, tao mon ka sowarghâ. Mon temmo ghu la ghu jârèng kita ètemmo gimana rumah. Yâ, tang di kita ètemmo kabhâr, ghu pas tanya kabhâr sampèyan. Kita ètemmo. Oke, saka'dinto. Tuan Ahmad. Bâdâ kèya marèna. Jhâ' pulang kau. Ayo marhabanan ghâllu. Marèna bâ du'a. Èngghi? Pon, aku mau pulang. Mau ke Banyuwangi. Saka'dinto mator, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.